Смотрите, бына, перед каждыми важными съемками у меня отек глаза. Вот. Какая-то аллергическая реакция. Я знаю, какая реакция, но не буду говорить. Это отек Квинки. У него был отек Квинки, интересно. Знаешь, да? Страшная вещь, да? Это страшная вещь, говорит. Отек Квинки. Вот. Сейчас мне еще будут делать этот, экстренная помощь будет. В лице Алмаза Кингстора. Будет мне укол делать. Сам Алмаз Кингстор. Все, хватит. Перед смертью не надышишься. Надышишься. Теге ваҡыт тоже һин шулай тинең, evet. И мин ятламаным, и һинең арҡаңда мин лоханулась на сцене. Ну, в клипе Да. совсем по-другому же В сейчас. клипе. Вот тот раз тоже, между прочим, из-за того, что песню не учила, Батыр в клипе вырезал, где я пою везде. Потому что мой рот не подходил под фонограмму. А есть этот, как вот у восточных женщин вот так рот же закрывает, такой. Чтобы незаметно было, Да. что я лоханусь, да? Чисто глаза опухшие. Поэтому сегодня в основном кадр будет со спины. Сзади затылка. Давай. Что с глазами-то, блин? Короче, дуҫтар, Опять, бына, что ли, отмечала? смотрите, это миңә Альберт тоңдорҙо кисә. Сказал, слишком много тратишь денег на клип. Күрҙеңме? Там анда Батырҙың помощница килгән. Вот Юрию, бәләкәй генә блондинка. Смотри, чтобы одинаковые сторисы с нами не снимала. Если ее увидишь, сразу спиной загораживай Риналяна. Ишеттеңме? Это у нас эксклюзивный материал должен быть. Отлично. Отлично. Поэтому я позвал вторую. Да. Риналь, ты с двоими справишься, у тебя опыт большой. Я только ничего не могу, я евнух сегодня. Кстати, дуҫтар, Риналь будет играть евнуха. Сразу же согласился, Риналь. В качестве кого будешь сниматься в клипе? Хороший человек, любимец женщин. Но на самом деле, короче, евнух. Кто не знает, евнухи кастрированы, короче. Вот. Но у меня все пальцы... Поэтому ты прошел кастинг, поздравляем. Пальцы на месте, язык на месте, так что не унываем. Только это на месте. Я вообще прекрасно уколы делаю. Не ври, ну честно, Риналь, не в то Честно? место сделаешь мне, а потом Ну, в двигаться жопу не же. смогу. Ну, понятно, что туда. Но если ты в нерв попадешь, я же ходить не смогу. А, У меня один раз с мамой так было, отчим сделал маме укол, она потом неделю не могла ходить. Я вообще... батя тоже. Я по, ю- Дураки такие! Если ты... Я по ютубу учился вообще-то. По ютубу. А нельзя как-то века с степлером скрепить, чтобы так целый день проходить? Какая у тебя сегодня роль? Блин, зря согласился. Опять что ли зря? Ну, сегодня бегать хотя бы вроде не надо. Вот это держи, повесил. Ты на это, и на евнуха похож. А не на султана. Он говорит, зря я согласился, говорит, опять. Зачем? Одежда не нравится. Ой, Алла, что тебе одежда не нравится, Альберт? Что тебе одежда не нравится? Ты их купила, что ли? Как назвали-то? Так, разойдитесь, все, султан идет. Мустафа. Все. Пожалуйста, подойдите. Альберт, ты вообще круто выглядишь, э! Блин, блин, потом. Нимәкәй белгән булған төшмәк, нимәшкә? Если это первый клип, где Альберт выглядит лучше, чем идет хотел. О, выглядишь. Смотри, какая у тебя вторая жена, идем, Маша. Даже не смотрит. Смотри, не заглядывайся на вторую жену. Кстати, она и по-настоящему может оказаться. Сплюнь! Я, Маша. Альберт, я не сплю. Зачем мужчин красите? Времена такие пошли уже. Мужчин надо красить. Сами просят, я вообще. Чуть-чуть выразительно сделать. Да, сделать надо, прикольно Как у будет. Киркорова? Нет, не как у Киркорова. Просто подвести каялом. У него тоже каял. Там же показывают вот эти ну, турецкие фильмы, там даже немножко подкрашенные, Да. черные. Давай, прикольно же будет, да? Нимәкәй китә. Ну вы смотрите, сейчас закон такой. В смысле? Эй, инде быға етә ҡалды инде, блин. Нимәкәй, ну, театрҙа бөтәһе лә буяналар инде, башы бөтөн артистар, мужиктар. Теге ваҡыт ана аше күрмәнең ни, ҡыҙ костюмында парик кейеп, ниҙә йөрөп яталар инде сәхнәлә. Вот такой у меня, дуҫтар, образ. Смотрите. Вот этот поджопник кому-нибудь давать мощно вообще. Тишеккә китергә может, правильно? Опасный бында. Ана шундай. Шамаханская царица. Короче, ты поешь. Просто это для вставок. Средний план. Двигаться я должна и Да. чё? Вот, все вот эти движения восточные просто. А е, да, вот. Ты же можешь это? Вот, вот это все. Вот. Вот так. Можно ли? Я так и буду танцевать, ты когда будешь перед султаном-то выйду. Что тебя не уважают, да, здесь? Дайте свет. Вот, пожалуйста. Не Не надо моей землячки. Так она старшая жена, кто ее уважает? Бисмилла рахмани рахим, мы начинаем съемки. Рөхсәт ит һин һөймәһәң дә миңә һине һөйөргә. Рөхсәт ит һин ауырһаҡ та миңә һине Алла күреп, Алла күреп Табынып. уҡырҙарса табынып яратырға. Рөхсәт ит һин ауырһаҡ та миңә һине уйларға. Алла күреп уҡырҙарса табынып яратырға. Рөхсәт ит һин ауырһаҡ та миңә һине уйларға. Повторяется, оказывается. Я не знал. Я следующий куплет смотрю. Я следующий куплет, думаю, что не так? Все, теперь понял. Может, просто Эдика загримируем? Потом, да? Всё, всё, не Он вообще от смотри, души. когда я так подсказываю, ты когда поешь, слышишь? Ты не путаешься? Нет, нет, не путаюсь, это было круто. Это хорошо? Да. Һиңә һөйөп ҡарарға. Тағы берҙе күрәйем тип. Юлдарыңа сығырға. Юлдарыңа сығырға. Давай, давай. Да, вот так, сделай. Давай, поехали. Давай, на камеру, иди ко мне, типа, иди ко мне, давай. Помоги себе, себе помоги. Да. Вот это порепетируйте, пожалуйста. У меня лагом может это и Ниже. Сейчас ногами. Yes! Нет. Ну, спереди, да. Прям по-деревенски. Это меня матур итеп килеп төшөрә, никакой не по-деревенски. Деревенский клип тоже прикольный. Деревенский булды уже. Че, он знает? Мы начинаем наш рассказ с эстафеты 4 по 50, вольный стиль, восьмая дорожка. Москва первая команда плывет по первой дорожке. И Как вообще тебя уговаривают сниматься в клипах? Не знаю, заставляют. Что-то, Мотивировать умеют. что обещали на этот раз? На банковский счет. Да? Ты же профессиональная актриса, да? А тебе вообще нравится сниматься? В прошлый раз не расстроил, что тебя вырезали? Нет, а что мне расстраиваться? Я же не звезда. Дуҫтар, клипта төшә минең килендәшем Айгөл. Бына ҡарағыҙ, Айгөлдө танырлыҡ түгел. Буяндырҙылар, матур кейендерҙеләр. Даже красивее выглядит, чем я, хотя я в главной роли. Она будет играть старшую бисә. Кстати, күптәр әйтәләр, что Айгөл бына Альбертҡа ныҡ оҡшаған, что улар туғандар тип. На самом деле улар туғандар түгел. Да. И еще будет бер кәләше Гүзәл. Ул килде Стәрлетамаҡтан, а я вообще самая младшая буду. Вот. А, здравствуйте, это вы, Любовь, да? Да, да, хорошо, дайте обняться с вами. На, какие костюмы вам привезли. Ага, спасибо. Матур вообще. Спасибо. Первая красавица Башкортостана и Башкирской области. Здесь кем вообще работаете? Матура, Расскажите, пожалуйста. я по шоу балету по танцам, я директор департамента танцевального, арт-директор мына. О, представляете, Да, вот. мына? Когда Батыр рассказал про любовь, он говорит, она там гарем, говорит, держит. Да. Она там всеми Да. заведует. Всем, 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 именно шулай. Сегодня это носилки привезем, ракушку привезем, амбахалы бар. О-о-о. Короче, бында Бенемирҙа бейегән танцовщицалар менән весь бына Любовь командует. Представляете, Ай-яй-яй. все вопросы она решает. Дуҫтар, бына ҡарағыҙ, ошо ҡыҙҙар еще беҙҙең клипта төшәсәктәр, бейәсәктәр. Потому что будем делать акцент на них, как они красиво танцуют. Потому что вы же знаете, что я дуб, не умею так красиво танцевать, у меня даже все движения дубовые. И вот, поэтому мин не, решила Бенемирҙең не, артистарына обратиться. Потому что мин үҙем бында Бенемирҙа Ләйсә мәртәбә булған. булған бар, и күргәнем бар, нисек ҡыҙҙар бейейҙәр. Просто они просто шикарно Бына, ҡара, бейейҙәр. Бына лампа Аладдина, лампа Аладдина. Покажи, как. Ага. Вообще, как поставь сюда. Кстати, можете потереть и загадать свое самое Загадывайте сокровенное желание, желание. Матурым. У меня Это в первый день исполнилось. Про себя загадывайте желание. Мансе Аладдин исполняет желание. Вот увидите. Вообще прикольно в ресторане снимать. Да, красивый ресторан же. Да. Вообще, короче, ныҡ матур. Кемгә ошондай атмосферный урын кәрәк, ни, үткәрергә романтический вечер. Да вообще бында килеп ни, ашап китергә даже. Тәмле бешерәләр. И ныҡ шәп ресторан. Вообще обалденный. Но урындар ҙа күп, кстати. Прикиньте, уларҙың, оказывается, ни, два этажа. А мин уйлаған, что бында вообще один этаж. Натура. Смотри. Как называется? Бенемир. Рөхсәт ит һин һөймәһәң дә миңә һине һөйөргә. Әсе елле буранда ла мөхәббәттән көйөргә. Вот младшая жена Альберта, самая любимая, Гүзәл исемле. Стәрлетамаҡтан килгән, представляете, ул еще, оказывается, у меня курс купил, да? Да, и мама моя вас смотрит. Да? Да, Мама обожает, да. Резида Рагифовна в школе работает. Резида Рагифовна, ҡайнар сәләм от башкирской домохозяйки. И как курс помог, нет? Да, у меня, кстати, начали много рекламы. Пошло прям, да. И не буду говорить, сколько заработала, Да, но не надо, а то заработала. купили. Да. Ага. Беҙ, короче, в срочном порядке эҙләгәйнек Альбертҡа йәш кәләш. Риналь менән тапты. Оказывается, ул беҙҙән курс алған булған икән. Гүзәл. И килеп тә әйтте, Стәрлетамаҡтан дөбөр шатыр, представляете ме? Вот так, если все собрать. Не, не надо, зачем себе вот так вот? Как собрать еще раз? Слишком большие. Спроси тоже, как собрать. Большие. Зачем снимаешь? Не, не доедай, пожалуйста, еще дубль делаем. Еще дубль сделаем. Не убирай. Всё, аккуратно, пожалуйста. Не поднимайся. Давай со стола тоже уберем. Давай еще дубль сделаем. Һин әйтәм, Альфер һин әрҙәмәнем. За что? Одну отпусти. Я же не одна. Я вначале думала, что Альфер это ругаться будет, потому что Альфер Айгүл менән көнләшә. Көнләшмәй, көнләшә инде. Я же не одна здесь. Все нормально отнеслись. Все нормально. Смотри, вопрос от подписчиков такой. Выгодно ли вам спонсировать клипы? Зачем вы это делаете? Это вопрос, кого нет подписчиков, а как будто подставной вопрос. На самом деле, конечно, выгодно. Мы оцифровываем наши результаты. То есть прошлый клип, который мы проспонсировали, набрал у нас, точнее, у башкирской домохозяйки у Милюши около 2 миллионов просмотров. Это круто влияет на имидж компании, на узнаваемость компании. Плюс мы проявляем лояльность к блогерам, то есть поддерживаем какие-то идеи блогеров и включаемся, тестируем новые форматы. Ну и, конечно, по продажам, по отзывам очень много покупателей знают блогеры и видели рекламу у них. Короче, вот теперь меня тоже одевают. Я пойду переодеваться. Оцени. Ты как будто бы русский батюшка оҡшаған. Это Господь, Господь и Его отпаривают. Минең евнухтарым, дуҫтар. Икеһе лә өйләнмәгән, холостой икеһе лә. Кейәүгә бирәм алға. Кстати, кстати, килегеҙ яҡыныраҡ бер әйтәм, бер әйтәм. Должно было быть өс евнух, но кто-то отказался. А можно говорить кто? Делает вид, что не слышит. Ладно. Короче, должно было быть три евнуха. Осталось два, потому что один не захотел. Он посчитал, что это унижение для него. А для вас это не унижение? Для нас это привычное дело. Мы даже кастинг не проходили, сразу взяли. Короче, дуҫтар. А, псевдоним Самира, да? Екатерина, да. А, почему-то вот на самом деле танцы живота, вот арабские танцы танцуют в основном. Кит әле нимәкәй, шуны тота шунда, бля, постоянно нитә, бля. Меня снимай, меня много. Постоянно замечаю, что танцуют русские девушки красивее, да. Вот в Турции же тоже это, девчонки, турчанки же не танцуют, русские девчонки танцуют. Значит, получается, русские девчонки красивее танцуют танцы живота. Да? Конечно, так оно и есть. Ага. У вас правильные мысли. А вы, получается, в Бенемире танцуете, да? Да, четверг, пятница, суббота. Четверг, пятница, суббота Самира танцует. Егеттәр. А можешь, покажи ей пару А да, пару что-нибудь? этот. Мастер-класс. На вдох мы грудную тянем наверх. На выдох опускаем. Вдох, выдох. Только плечики внизу. Арина, Выдох. Сейчас за- Ой, мышцу, блин, что-то сломала. Да, бына теге ултыра Альберт хан хәҙрәтләре, күрәһегеҙме, үҙенең евнухтары менән. Короче, ҡарағыҙ минең клипты, премьера будет. Будет огонь. Батыр, по крайней мере, так обещал. Конечно, не знаю, будет огонь или как. Но мы старались изо всех сил. Ашаманыҡ, эсмәнек, бейенек, эстәрҙе тарттыҡ. Алмазды ла буяндыралар, Алмаз Кингстер. Уны буяндырмаһаң да вообще как загримирован настоящий төрөккә оҡшаған, күрәһегеҙме? Настоящий аға, паша. Һин вообще ни с кем можно нельзя не спутать, ысынлап та. Нигә барһаң, әбә, Турцияға һине свой тип уйлайҙар. Прям этот начинает на своем языке говорить. Да? Путают все, да? Еще ҡыҙҙар бәйләнәләр. Турчанкалар. Не, бәйләмәй. Фу, стыд. Ай, Гуль, молодец. На что я подписалась? На что ты подписалась, дуҫтар? Күрһәгеҙ, нисек матур итеп уйнаны Айгөл. Прямо настоящий профессионал менә шул ҡәҙәр килештерҙе. Молодец. Вот күптәр әйтәләр, һиңә надо вести блог. Я стесняюсь. Что ты стесняешься? Бер дә не стесняешься. Хайпа не потерпу. Ну не терпи, блокируй там. Заплюют же. Можно, но Ну, он, по-моему, ничего не заплюют, ҡара ҡурҡаҡ. Ай, Ҡурҡаң булмай инде. Ну, Гүзәл тоже ныҡ матур уйнаны. Ну, аның танауы мыршылдай, что-то вообще ни, һыуыҡ тейҙергән. Ҡайһылары ла һыуыҡ тейҙергәндер. Султандың спальняһында аллергия башланған аның. Короче, вот так, сейчас будет танцевать Самира и Альберт. Так, готовы? Так, музыка эту ставишь или под эту можно? Там люди не в кадре? Рядом. Милеша. Ему не до этого там, что происходит. Кого? В кадре. В кадре. Чуть-чуть назад. Нет, Эдуард, пресс больше, чем у тебя, блин. Ой, меня муха. Сейчас вообще после этих девчонок стрёмно даже танцевать тут стоять, блин. Ты на меня-то смотри, в телефоне сиди. На этих девчонок глазел, наверное, а на меня. Не, я говорю, не смотрю. Хан Султан Хазратлери требует пиццу и роллы срочно! Да, срочно. Ты как с повелителем разговариваешь? Сейчас принесем. Национальная турецкая пища для самого повелителя. Спецзаказ. Приятного аппетита. Все, дуҫтар, вот доедаю, последняя коробка. Так что воспользуйтесь промокодом моей султаншей, хозяйка. Там вам будет, я не знаю, какой-то бонус будет. Да. Виагра, новый состав. Че, куда гастроли? Виагра по-башкирски. Скоро дуҫтар будет на гастроли, так что не пропустите мою премьеру. Рөхсәт итегеҙ осҡанда! Һиңә һөйөп ҡарға! Тағы берҙе! Осрашҡанда һиңә һөйөп ҡарарға. Как дела? Капец ауыр, блин, белмәйем, был ҡыҙҙар нисек бейейҙәр ҙә. Былар рәхәтләнеп ашап йөрөйҙәр. Эсеп йөрөйҙәр. Эдик анда, блин, вообще мине с толку сбивать итте. Весь һүҙҙәремде оноттороп бөтөрҙө. Суфлер. Только на камеру не смотри, Альберт. Раз, уходим оттуда. Два, три, пошли. Дай голубки. Альберт, бля, мы илап ултыра әле. Да ты сама, у тебя лицо уже. Нет, он говорит, если бы я знал, ты, что я буду в главной роли, я бы не согласился. Почему опять ты меня не сказала ты? В следующий раз мы вообще у меня моя клипында, снимайся с кем-нибудь другим. Типа, әле меня выговаривает утро. Давай, раз, Да? два, три. Устала. Ну реально сложно вообще. Даже второстепенную роль. Бер зданиеда ҡыйын. Ага, еще был Альберт әйтә. Бөтөн кадрҙарҙа мин, как будто һин йырламайһың, а мин йырлайым. Больше ты, обещаю, больше ни в одном клипе ты играть не будешь. Все зафиксировано. Да, обещаю. Больше ты не будешь ни в одном клипе играть. Будешь потом сам ходить умолять меня, чтобы сыграть в моем клипе. Еще будешь доплачивать меня. Куры Мы не рабыни перед тобой. Это уже певица настоящая. Не просто Башкортостана, а Уфы. Уфы. Можешь изобразить пух? Так. Так ты будешь это изображать. У нас все сторисы одинаковые будут. Былар бөтәһе лә беҙҙең стористарҙы сперли. Батырҙың командаһы, бөтөн помощницалары төшөрә, бөтәһе лә төшөрәләр. Даже операторҙар үҙҙәренең эшен үҙҙәре төшөрөп йөрөйҙәр телефонға еще. Камераға төшөрәләр, шунан һуң еще переснимать итәләр телефонға. Еще и обучение параллельно продают. Ай! Все краше и краше. Ай, надеюсь, был последний образ. Сейчас ровно 12 часов прошло. 12-часовая съемка. Устала. Вон уже люди спят, ҡара. Алмаз Кингстон йоҡлап ята, ана уже Холливудта. 5 минут уйнаны ике эпизод. Холливудка. Альберт анда ҡарағыҙ, нейсе ултыра, лимонад. Тоже арыған. Все, евнухи больше не нужны? Нет, нет.